Tang salo haino hai Ompi ni Burburia amchaio Tipra Motha Ompi Block Committee ni Secretary Sanjoy Manik Jamatia ni twidulmung bai Tipra Motha yakarwi 16 family ni 52 voters romkha BJP bodol ni bana. Bodol ni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP ni Vice President Patal Koina Jamatia tei Amarpur Block ni BAC Chairman Robindra Debbarma. Jindabad, jindabad. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Jindabad, jindabad. Jindabad, jindabad. Jindabad, jindabad. Jindabad, jindabad. Jindabad, jindabad. Bharat Mata ki Jai! Salsi kebengliya salbrumno Ompi Bidhan Sabha amchaini Tiprasarokni bisingo Tipra Motha yakarlaimani batailaimung. Tang salo haino hai Ompini Barburia amchaio Sanjoy Manik Jamatia ni twidulmung bai Tipra Motha yakarwi 16 family ni 52 voters romkha BJP bodolni bana. A salo Gamaku hatio luwajijak bodol swlaimani pandao manjakha BJP ni Vice President Patal Koina Jamatia, Amarpur RD Block ni BAC Chairman Robindra Debbarma no khobwi BJP ni kubun ojamarok. Tipra Motha yakarwi phainai adongrokni yago bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha, manjakha BJP ni Vice President eba TRPC ni Chairman Patal Koina Jamatia. Tamoni bagwi Tipra Motha yakarwi BJP bodolni bana romkha, abono twiwi koktwma thumnairokni sungmungo Tipra Motha Ompi Block Committee ni Secretary Sanjoy Manik Jamatia sakha, borok kubui kwrwikha, kubuini bagwi oro khamplai kwrwikha, thansani mungwi tongkosong Tiprasarokno thokaiwi politics thwngwi tongo Tipra Mothani netarok hwnwi. Belai khe hambai, ang kwbang kok samai yangnai, aro jora kisa laiba. Ani sinimung hwnkhe Sanjoy Jamatia, Tipra Motha Ompi Block Committee ni Secretary. Ang muitok khaino musugo, Tipra Motha hwnwi bumung chengkha hinkhe no political party wngya kho sanino ang saichung khaiwi o elaka o ang saichung khaiwi hinwi thasa hwnwi sajakmani kokno pirani chengkha. Thasa hwnmani tei Greater Tipraland hwnmani kokno mungsa wansokliya, mungsa mana bagwi, chana bagwi, tongna bagwi wansokliya khaiwi thasa hai hwnwi kok pirwi phaimani. Phiyaba ADC election paimani ulo bebakno urumuru wng thangkha. Thasa hwnmani kok thaisa pha sikri sikri kha. Greater Tipraland ideology naharmung khe sikri kha. Sak bai sak haya salaimani, sak bai sak swkak laimani, swklwk laimani, sak bai sak nor laimani, omo hai kaisa se wngwi tongse, nukjagwi tongse. Ang 2-2.5 bosor ADC 2021 April 10 tarik paimani ulo khalogwino hanaika, hanaika, hanaika hwnwi khalogwi tongmani, phiyaba omo hanaijar wngliya. Aro bisingo bo ani bwkha belai nangmani tongo. Chwng kok bai si Tipra Motha o thasa thasa hwnwi ma tonglai sio. Yang khe sakni borok kwrwi tangwi chanai kami amchaini borok rokno no bonchito khaiwi tongo. Bonchitoni kok borok khe karwi tong sio. Borokni soi soi mathai bumung phai phano borokno karwi tong sio. Aswk simi even soi soi Tipra Mothani kormi rokni nok list no sano norwi bono maya khaimani eba reject khaimani sakthar jagwi tong sio. Amo hai o thasani kok biyang thangkha. Phiyaba amo haino twiwi ang bar bar swijak, Supremo no swijak, aroni MLA no swijak, kwbangma kuchuk beremni no swijak, Tipra Mothani naharmung no soi soi khaiwi twilang thung tola beremni simi hwnwi. Phiyaba amo kitsa phano wngliya, aphuruni simino ani bwkha belai baiwi thangkha. Tamani hwnba thasa hwnmani kok thaisa phano nukjakliya, Greater Tipraland ni naharmung kitsa phano kwrwi kha, sak bai sak bohok len simi se wnglaiwi tongsu. Nangkha hwnkhe ang teibo sawi khwnarwano, phiyaba ang tabok ani loge o je phainai rok phaikha borokno belai khe kha kaham. Ang kwbangmano oro primary level hwnwi, block level hwnwi kwbangmano ani o contact tongo, phiyaba jora kisisani bagwi borok tini manjagwi manliya. Block level o prai ang hai senior rajnai sokriyo leader rok tongkho kwtham khorokbrwi, borok tabukbo ready, phiyaba ang borok bai kok salaiwi tongo. Tei primary hwnwi kami amchai regional level hwnwi joto baino ang salaiwi tongo. Borok dwkyaino ang bai baksa tei joto sabka sath sabka bikas Bharatiya Janata Party ni kom thengmungbo borok phaiwi sok phainai hwnwi ang kha. Hwnkhe tabuk je Tipra Motha khaiwi tongnai rokno, hwnkhe borokni bagwi le nwng twma sana muchung? Borokni bagwi ang sana naibo 100 jon tongkha hinkhe khorokba se aphro soi soi, khorokba se aroni bo choba khainai tongse. 5% only, 5% borok choba khainai kwbwi borok bai kuno dino manwi manya naharmung. Kwbangma tabuk chini madam chini bwskango tongo bwswk bosor bo dophani omo khaiwi phaikha phiyaba bono bo sorojontro khaiwi omo khaijak. Ang tini samu suya phano ma sawo. Omo hai khaiwi no je kwbwi borok tongnai rok borokno sorojontro khaiwi nor norwi swklwgwi swkagwi omo jagwi tongo. Omo hai bai kuno dino thansa wngwi manya. Omo hai bai kuno dino Greater Tipraland manwi manya. Dophani mung bai kaisa tei kaisano swklwk laiwi tongkha, kar laiwi tongkha. Haini bagwi tabuk Tipra Motha thansa hwnwi, bubagra hwnwi nahoi tongnai rokno ang kobokmani muchungo. Norok kha sidi, buchima nai sidi, borok kwbwi kwrwi kha, kwbwini bagwi khaplai kwrwi kha, phai sidi Bharatiya Janata Party o. Hambai. Bodol swlaimani pandao kok narwkha BJP ni Vice President eba TRPC ni Chairman Patal Koina Jamatia. Pandao kok sanani thangwi Tipra Mothani samung humungno twiwi dal bidal koksil samung tisakha BJP ni Vice President Patal Koina Jamatia. 72 bosor, Bharat sadhin wngsamani mamani 75 bosor wngkha, Tripura India bai tongmani 72 bosor wngkha, sabo chwngno naiwi tongkha sale. Kwrwi, omo hai nainai se tabuk Bharat ha kotor aswk uso, sok chwngno naharwi tongkha khe. A jorao chwng boni yak romwi bachai khe, bo jorao chwng bachanai. A jorao se twma wngjak kha, Tipra Mothani bumung twi tabuk, aswk jora kaham o se Tipra Mothani bisingtwi Tipra BJP bai walainai bulainai, dopha bai dopha walainai bulainai, hamari lama kebengnai. Obo hai khe Tiprasarok kwpal hamya tei jora kwrwi, muitu narwkdi. Jotoni slai khariyoknai, jotoni slai jotono twitherna kwrwng. O ha-o tong bwsa rwnai, unnoti khainai, ha khaio, ha sabo bai thangnai. Nirokni hano nirokno kuchuk khlai sinai rwnai, kwplai khai sinai rwnai, super state khlainai, super state khlai tamo ha chwngsa sa khainai, separate state nangya, khaknani nangya, saboni kiri nirok khaknanai, sabo bai khaknanai, tamni khaknai, ang nirokno kwplai khaini, sara Bharat borshoni joto rajyo hai kheno o rajyo o unnoti rwkhaini, shanti bo rwnai, nirapotta bo rwnai. Obo hai khe se Modi gosai tongkha khe, tangwi chwng ha khaknani bagwi dol khaina nangkha do sara. Ha khaknai sabo, tamo Tipra Motha ha khaknai bwswk bai samaya waisa sago, Assam tei waisa sago, Bangladesh tei boroni corona ha bono sida kok borok salu khai rokha. National level o, nirok khe khatung khatung ye sale. Agele kok borok sa si Tipra ha o ma saya, tamo national level o se kok borok kwrang kha, nirok khe khatung khatung ye. Bo sai no tongnai rok. Tamo central level o se kok borok ma pori sile. Ya bwsa khoroknwi rwngya rok le chwng khatungma sirwngya, Modi le chwng hambai sa oro sirwngya. Hingkhe abo Modi je kok borok no national level twlangmani chini dophano tisama de kwrwi kwrwi sale. Kaisa kaisa dopha sinijago boni bhasha bai, boni culture bai, boni kanmung chumung bai. Tini Modi o hani dophano kuchuk tisanani bagwi chini kokni kok bhasha kok borok no NCERT o twlangkha. Obo hai kotor samung kebo tere tang mankha? Tang mankha sadi? Aswk simi ya to, thaisio sakha, Roton da, chwng twi tongmani risa, a risa no, age chini borok risa twi raya, kamoro karaya, kamoro risa kakhe no, Tiprasa hwnwi khakjago, mwkhang somjago, sak nangjaya, lama komao dera rwjago hwnwi kam chuk wngnaya. Abono se Modi tang khaikha tamo, o risano bo bo borom rwo, buino bo borom rwo, jotono twi dihe twi rwo. Bharat borsho o sini sinijakya tamo khe. Bharat ni laiwi biswa jogoto se o risano GST khorokbai tamo phataro sini risano rohorwi tongo. Abo khatungjanai kok, khatungjanai kok ya. Obo hai khe chini dophano sini rwui tisagwi tongmani chwng nukha. Aro simi chwng nukya kho, o Tripura hani kongkhai bara rok jottoni slai pora sunamo ukrogo klaijak. Communist ni jug 25 bosor, Congress 30 bosor chai thangkha, Tiprasa rok o siya ba siya no, rwngya ba rwngya no, ukrogo tongjak. Aboni bagwi no o Tiprasa rokno sikha o unnoti khainani bagwi rang ri kwrwi biyal borok school kaham pori maya, borokni standard belai kheno uklok kwlai tongkha, borokno central standard o tubui ma phainai. Toma khaikha 5 bosor se 18 ta school, Eklavya school free tamo hoi tongo. Aswk bai maya kho, o Tipra hano hamari rwnani bagwi, o dopharno tisanani bagwi, lama koma jotono tabuk romnani sengwi tongkha lama kotor kotor ni pore lama bising bising. Tabuk bo khe oro hai si. Tamni bagwi chwng Modi no ma hamjaknai. Modi phaimani ulo chwng nukha, chini borok rok bihik bwsa twi porjonto bazar thangbaikha. Agartala tongnai VIP rok bazar ongkharaikha. Bihik bwsa thangmani bwsajwk rokni bono buhikno romphregwi butharkha Gayatri Debbarma. Obo kodo borok rape khaijagwi butharjakbaikha, bichar kwrwi, ain kwrwi. Khoroksa VIP officer Subram Debbarma, SDM, Shashimohan Debbarma, SDM. Borokni office o butharjagwi mungsa bichar kwrwi. Saboni jugo, communist ni jugo. Omo hai khaigwi o Tripura hao kungthai bagarok thwngjak kokmani wngkha communist ni jugo. Omo hai jwngjalno nugwino o Tripura hao chwng tei tong kwchang twi kang sinai hwnwi Modi no jotono 2000 o jara communist ni uansukma kwrwng, Congress ni uansukma kwrwng, Congress communist ni phaiwi Tripura hao ba BJP, BJP yaphani simi tongbo kwrwi. Tamni bagwi phai, omo hai hamya sitrano yakarnani rwngma bagwino 2018 o BJP phaio. O BJP phaimani pore no tabuk nukha, o Tripura hao joto mafia gunda raj tongmani joto no tabuk kirigwi ma kharjak. Age mafia gunda raj Agartala kaisa jaga painai hinkhe mafia no bwswk rang ma rw Tiprasa no jaga painai tei waisa phirok raja phirok dalar phalwi. Tabuk omo hai chaya. Tani bagwi Modi phaimani oro jara kisi puat je jati rokno borokno bahaino Bharat borshoni joto borok bwsano tisanai borokno kebo ma thwngya. Omo hai kwrak kok rwjakmani bagwino tini o Tripura hao tong kwchang phai. Ek mas ni pore khe change wngkha twma bo constitutional solution. Tei ek mas ni pore change wngkha interlocutor. Tei ek mas ni pore change wngkha Kokborok Roman script. Tamo bwskango khe twma change wngnai, tabuk khe change khaimani ya, change khainani kwrwi kha, Tipra Motha chairman kharwi thangkha, chairman yakarwi. Bai khe tabuk khe. Tabuk Tipra Mothani jara borok khe warriors waikhe borokni sengkrak ko. A Tipra Mothani sengkrak rung kwrwi driver no naisik naiwi twima barno nahalai tongo. Rung le kwmai thangkha, rung driver le kharwi thangkha. Tang driver kwrwi jatri twma wngnai. Abono thaisingo chini tini joining khainai. Chini Sanjoy kaham khe buchi rwgwi jorani bisingo bo phairwgwi. Joto no saimano. Chini CM bai thangwi horo horo malaigwi nirokni chairman, Tipra Mothani chairman. Nirokni MDC o joto line rwjak. Obo jodi rok tablet na, Tipra Motha hwnwi raksa lagi para o bulai si tongkho, taksa si walai tongkho. O swkango BJP o join khai phai kha jara sinai rok. Bo jaga o, bo jaga join khaimani bulaimani. Sonasora. Sonasora twisa rangchago. Obo no ligi lagai, lama kwrwi, naharmung kwrwi, yaphang kwrwi, busu kwrwi no nugwi, Tipra Mothani uansukma kwrwi rok twisa rangchago join khai phai jago na dole dole. Abo si ta phano o je sengkrak hwnwi hwnjaknai rok, borokni nokphang rung driver kha thangma sa siya. Chuak chakri chare tobo thangwi bulai di rang rwjak khe chuak chakri thang bulai, aro bulai sa tongwi todo. Bai, omo hai butua petua tei Tiprasa dopha kwrwi kha. Aboni bagwino omo hai butuani yakni yoknani wngkha khe Modini lama bo ma phainai. Aige chwng nugo. Communist ni party ni jugo nugo, melar madhyome siddhanto rwmani abono final siddhanto. Oro tei khe kok sanai kwrwi. BJP o, o Tripura rajyo tongma party o mata Agartala o final siddhanto wngya. Chini guardian gwnang, Rashtrabadi Party, Delhi aswk guardian tongo, naharwi tongo, mungsa khe bo chaya khlai khe, loge loge siya khe ongkhorwi rwjago. Aswk susringkhol party. Ang omo hai sringkhola party, omo hai discipline party, omo hai shoktisali party. O party tabuk Bharat borsho ya, sara biswo o se tabuk Narendra Modi no bui yak bromwi hambai rwwi ma tongma jorao. O Tiprasa rok khe tamni bo bai walai le lama korok nai. Rwmanai borok bai se walai thang khe sable jemno rwnai. Tipraland saka, interlocutor saka, Roman script saka, rwnai sabo, sabo ma san. Nirok je borok no chairman no romo. Ang tini kok thaisa sai sai khe sanai. Aro thangkhe tama khai, Pradyot no highlight ma khai. Jara Tipra Motha khainai rok, ya Pradyot no puji wai ni thangkhe Tipra Motha khaidi. Sak sakni bihi bwsa bobiswt no harwani thangkhe BJP o phaidi. Tamoni Pradyot no je puji tongnai, nani bobiswt no je swnamnai. Tamoni nani thani, abo ekjon clear. Aboni bagwi jara sinai rok, nijini bobiswt no sinai rok, borok doro doro khlaidi jorani bisingo phaiya. Aboni bagwi tabuk norok aswk kwbangma kok sanani tei khe si kwrwi khe, Tipra Motha chairman yakai khar thangkho, abo to tabuk norok naisigwi tonglainai tong khe, nirok hai butua petua bopha tei Tipra hao kwrwi kha. Aboni bagwi tini ang oro jara tini joining khainai rokno khabai khubai lamsogo, tei chwng kok rogo. Tini borok joining khai phano tini chini o Bharatiyo Rashtrabadi ni Sangho Poribar ni member. Joto jagao equal khlaigwi borokno chwng twi thepjaknai, joto samungo borokno chwng twijaknai, bebak manthai kokthaio bo borok twijaknai, kwtal kwcham hwnwi BJP o mungsa phano khatlaimung kwrwi. Je samung kaham tangnaino BJP o samung berjago. Abo hai kheno phainai salo Tipra Mothani teibo kubun adongrok BJP ni bana romnani bagwi jora simi se naisinglaijak hwnwi bo khatungjakmani kok sakha BJP ni Vice President eba TRPC ni Chairman Patal Koina Jamatia. Bureau Report, Chini Khorang.